Perkenalkan, nama saya Dia, orang tua dari Talata Yoru Marhaban. Saat ini anak saya didiagnosa Down syndrome, jantung bocor jenis ASD, dan ada asma. Awal mulanya Talata lahir di usia 32 minggu, 8 bulan. Sempat lahir secara normal, berat badan normal, tinggi badan normal. Tiba-tiba di usia 2 minggu Talata batuk berlendir, nggak berhenti-berhenti. Akhirnya saya bawa ke IGD. Dari IGD akhirnya masuk NICU, baru dilihat semuanya. Ternyata Talata didiagnosa Down syndrome dan ada jantung bocor. Dan akhirnya pada saat itu di rumah sakit yang saya bawa itu nggak ada jantung anak. Akhirnya terjadilah Talata dioper ke RSCM. Sekarang terjadi asma. Sempet Talata emang ada asma, tapi asma ringan. Nah sekarang ini karena musim hujan, cuacanya nggak nentu, akhirnya Talata asma lah, kena serangan asma pas di poli. Akhirnya langsung asmanya langsung jadi asma sedang, bukan asma ringan lagi. Masih terapi, masih banyak lah perjalanan Talata yang harus ini, karena kan Down syndrome itu kan otot-ototnya lemah dan memang harus butuh terapi untuk bisa duduk, bisa jalan, bahkan sampai bisa bicara. Harapannya sehat, panjang umur, selalu dilindungin sama Allah. Itu aja, nggak banyak, panjang umur aja, sama sehat terus. Itu harapan saya.